Kwv, es koj tus me tub es koj mus tom puab es koj tsis coj mas. Es koj hu koj niam Zuv. Tseem nyob hlo txoj kev no es tsis. Tseem nyob hlo hauv txoj kev es tsis saib zoo es. Tsis no mas nug pes kiag cov kwv tij nyob ib ncig no saib yog muaj leej twg puag hais los yog tej txheeb tej ze, niam tais yawm txiv puab tuaj ze puab tuaj tsham puab puag. Tau lawm ceev ceev cov kwv tij kws nyob puag ncig zog no ne, saib yog leej twg cov. Ho mej tsis li no es hais tias koj ib tug nyuam koj nyig no tub sab coob li coob, tej nyiag nyuj nyiag neeg los nyiag, tej kws nyiag tuab neeg los nyiag, tub sab ib tug yau ho mas tej niam yawm laug puab tseem nyiag ho. Chim no es tsis pum nyuam es mej li cas ua neej no no. Es tshuav koj hab leej twg nyob tsev nyaj kawm? Tub, es hnub nuav es noj tshoob dlawg tub luag quas ntxhw los tuaj ntsais muag tsis pum nyuam ko mas. Mej yuav li cas no? Hnub nuav ntawm kws zog Pab Mem npe tsis pum ib tug me nyuam tub, nyiam los ob lub hlis xwb. Peb muab tso pw rua huv txaj, kuas sis tus niam pug mus lawv nyuj, lug txug ces tsis pum tus me nyuam lawm. Ntshai yog poj ntxoog coj lawm lawm. Peb suav dlawg tab tom mus nrhiav tus me nyuam ntawd. Tsis paub hov tes chim no nyias mus nyob twg, tshuav tus niam tus txiv mas pob sab ntsho quaj xwb. Ib cuab kwv tij tab tom nrhiav nce toj nqis taug, tsuas tsis paub hais tias tes yuav li cas li no lawm cov kwv tij phooj ywg lawm. Nrug peb suav dlawg mus nrhiav tus me nyuam lawm. Yog leej twg pum tau muaj ib tug me nyuam nyob rooj teb twg tias tsis muaj npe, tsis muaj niam tsis muaj txiv, ho paub nruab mab nruab suav los yog li cas mas ho qhia peb. Tag nrho cov no puav leej yog mus nrhiav nyuam xwb na. Tus niam puag tuag qab hlo no nkaus na. Kuv yuav tus tuav tau maiv. Tag nrho lub rooj na. Tag nrho cov tsis muaj leej twg nyob li lawm, tab tom mus nrhiav tus nyuam na. Yog ib tug me tub, yog ib tug me tub kuas sis ob niam txiv tsuas muaj tau ib tug nyuam xwb kuas cia pluj li lawm na. Es koj tus nyuj es yog li cas poob tom hauv hab no? Kab ho muaj zaub ces tus tau pob tag ces mus txhov hlawv hlawv ces txiv noj txiv nqis tau nrog hauv lug tsis los ne. Lug tsis los nrog hauv lug ces koj lug txug, koj mus cab tus nyuj nrog hauv lug txug ces tsis pum nyuj lawm. Lawm tom hab, tus no mus hu tus nyab tom pub lug txug, txiv lug txug qab lug txug nyob tes nyuag tso twg ces Koj lag tom nrau, koj lag hauv tsev no. Koj lag tom nrau lug txug qhov rooj qhib lawm. Es tus yau tus twg? Yog tus thaum ib nte ze tom kev. Mej suav dlawg mus noj tshoob rau puab cov hlua ces lawm tag nrho tom yawm tsab puab lawm. Koj chim no tsis pum tus nyuam nrog es mej yuav mus nrhiav rooj teb twg. Yog tias ib tug hov luj es paub paub taug kev ne puas qab noog lub zej lub zog, yog ib tug yau luaj ntawd dleg yuav mus noog leej twg? Ob no ces mas ntws ntau lawm koj no ces. Tab tom yog ib tug me nyuam mog liab, qhov nyiam los ob lub hlis xwb, tus niam pog muab tso hauv txaj, mus lawv nyuj los txog ces cia tsis pom kiag li lawm. Tag nrho ib cuab kwv tij ces quaj zom zaws li lawm xwb os cov phooj ywg. Lub tsev yog lub nuav na, lub tsev yog ob lub kwv tuaj tiv pum na. Saib na, cov me nyuam mas quaj zom zaws xwb os, tsis paub hais tias tus me nyuam mog liab no mus rau rooj teb twg li lawm. Ua cas ib tug mog quas nyoos xwb cia li ploj kiag rau ntawm lub teb chaws lawm. Qhov no xyov tias yog tias muaj dab los yog tias yog ua li cas ua qhov no tsis tau paub kiag na. Kuv muab thaij rau peb sawv daws pom thiab paub na.